Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilana paloupui tuang e. Luk kabamv 9, karian 18 khou rui 22. Zaengnei khat Jisu rui karana huayney bam khou kaziap nunc ni kadaeng khou bam khwan e. Khoutei kamei rui kaziap nunc khou, Ai hei thow e, twna meic nunc rui sa bu cho twna than the. Kaniw rui mundawna, Duilupmei John tei e, twna sa e. Tiki gaanvsaekc rui thu, Elijah e, baihmei gaanvsaekc rui, Raidouh muhzwng pang khou rui ganv khat ringcthau dat lana e, twna sa bam e, twna sa the. Khoutei Jisu rui, Nangniw thu ai hei thow e twna lat tu cho? twna kaniw khou sa the. Khoutei Peter rui mundawna, Ravguangc tuang Khrista the, twna sa the. Hei tei meic ganv khatna khou sini salou nuh mak ge twna kaniw khou kakhymlouna sa the. Meic Nac Mpouh hei ryanra ryanriumei mpeyna ariu puni. Ganthay nunc, amu daihmei nunc khatni riakdanv dinhmei nunc rui kata nuh makna ganv pat puni khatni swluai puni. Tiki zaengnei thumh pui nungc ringcthau dat puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Zaengnei khat Jisu rui karana huayney bam khou kaziap nunc kadaeng khou bam khwan e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei sai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu rui kinglou kan the. Poubauhmei Jisu Khrista karana kapu khou huayney bammei ta aniu khou nsinlou e khatni aniu khou tithaylou e. Jisu Khrista hei rav kalummei Poubauhmei e twna aniu khou lialou e. Samei kiu thu, Luk tuang gaychamv hei aniu khou tithaylou e, Gospel of Prayer twna ni aniu khou. Jisu Khrista ruina aniu maansei kaguayna khang ravsuai ravdamv lamei hei kage nai diang e twmei ta dinclou e. Kamei ruina kata duilup pui ganv khou hei Jordan duiriang khou dingna kapu khou kalum khwan e twna aniu khou tithaylou e. Heina ramh makmei, kamei ruina katuang ministry, preaching ministry khou ni, kamei ruina kaganv kaganv khou, kapu khou, luang bu thangc tana kalum e twna aniu khou tithaylou e. Heina ramh makmei, Jisu Khrista ruina nthukliang kanmei decision la ni khou kaziap gaanv 12 ndiulou nimei khang kamei rui kadahmei ganv khou, kamei rui zingbangc thangc rav kalum thangc kan e. Kumna kata luang but Mount Tabor khou kalun tigualihmei ganv khou ni kamei rav kalum khwan e. Jisu Khrista rui kaziap nunc guay ta chamcheimei ganv khou, khatni kaniw guay tei hei heikumna rav kalum ni nai e twna Poubauhmei tuang ravsuai tei kaniw khou chamlou khwan e. Gethsemane pikuan khou kamei ruina kapu khou huayney dat datna kumna kalum khwan e. Nkhamhmei ganv khou, kata saluaimei ganv khou, cross khou thaeng bam khou ni kamei ruina meic nunc ta kuakloumei ravsuai tei kalumna khatni meic nunc khang huayneylou kan e. Kummei thu Poubauhmei Jisu Khrista hei rav kalum nchuimei Poubauhmei the, aniu khang khatni maansei kaguayna khang kalum bammei Ravguangc e. Tau sini aniu khang rui kapu khou nei bam khwang de, khatni nei bam de twmei tei aniu ruina machwn e. Kum ti pi zaeng khou ruina aniu tei hei Khristianmei khat sw e ti thu, Catholicmei khat sw e ti thu, nang ai hei rav kalummei Khristianmei dai, huayney tanmei Khristianmei dai, karanv karana matat zauc khou, ai minute azu khwang azu Ravguangc khang kaganv tiipatna rav kalum cho? Ai rav kalummei ganv khou alungning sing guna rav kalum dai, ai neihla dai, Ravguangc le ai lungc makmei panty khou kariang hei ntipna bam dai. Kum mak ge thei, atuang ravsuai ravdamv khou hei Ravguangc rui chwnmei khou kalum bam dai. Ai swnuh nunc nian bi ganv khou, ai ringhpouc khou na nei bo. Heikummei thei ai katuang suaihiam la ni khou na ai kata nei bo. Mei thei kaganv kathuicna ringhpouc khou nei bam ni nai bam mak cho? Kummei zaeng rui Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khang chamloumei thu kaganv kathuicna khou huayney o. Kaganv kathuicna khou huayney e thei, aniu ni nthanmei kumna lungc ngam puni the. Tabui cho tiki nthanmei Paul ruina reymei Thessalonian kabamv 5, ruhna 7 ruhna 8 khou kumna salou e: Tak makna huayney bam o, pray without ceasing. Si khou ni gay khou ni thuancku bam o, nangniw Khrista Jisu khou bammei panty khou. Hei tei nangniw khang Ravguangc rui kahawmei e. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.